Pitih ndak ado SBP lah. Tu dapek rapor dulu ah. Lek, nak rancak, oh rancak tu ah. Sampai 500 ribu, cubo pitih ya, unduak. Pitih. Ladi. Ba caro lo ni. Eh, heboh-heboh rumah. Ti lanjo bakurangan. Lanjo sahari 2000, kurang 1000. 1000 lanjo sahari. Ba caro lo. Eh, paniang nilai tu. Kawan-kawan tu ni kan rancak nilai tu, wah. Nak tibo lah ngumpul je, ngumpul siko, wah. Wah, tibo tu. Eh, tibo lah, lah kau tibo. Paniang, paniang. Lapar. Kapalo, wah. Pai antar orgen dak? Orgen ba no? Antar orgen. Rumah ni orgen. Yo. Ah, fantasi, fantasi. Orgen. Orgen. Orgen ni ndak tahu ang tu. Pai antar orgen dak? Acara baralek. Biaso, acara akhir semester. Acara akhir semester. Iyo. Acara. Nah, iyo acara akhir semester di rumah, eh. Ndak tahu jo ang tu. Ah. Tu amak e nan macik sapu jan tu, caliak tu, caliak laporan tadi. Mati ya, ya. Ingatnyo minang tahu dah. Payah nak? Hah? Payah? Ndak, paniang, Mak. Wah, tapangaja do rapor nak dulu dah. Tarimo, tarimo lah. SPP, 12 SPP, dapek. Oh, kawan bara SPP ni? Ibu tu ko ide nah SPP lah. SPP babayia. SPP. Bara yang minta kawan. Ah, konco. Konco awak je, Bu. Ah. Oh iyo, tapi kayak kawan deh, boh je mah ini, bako santai dengan kawan siko. Aden mak ngicek ang. Dari kelas 1 SD lah mode ko den ko. Kata biaso den itu tu. Bae lah mode makanan den tu tiok sudah semester. Santai, lah biaso den. Lah biaso. Kena ariak cok nak. Ang ngicek ang kena ariak. Sabanta den kena ariak. Ang dapek juara ang kabanyo. Eh, jalur merah kawan dapek tu, Wak. Tibo ka. Jalur merah? Yo, jalur merah tu. Ah, iyo, baluang kian ni. Wah, lah ni, Wak. Ah, dan nilai laporan alhamdulillah lah. Lai ciek yang itam. Ah. Biasonyo merah. Ah. Ciek yang itam seni budaya, so. Yang manggambar tu, tu ciek yang itam, biasonyo merah. Seni budaya, manggambar. Awak tu duo nilai lagi, Bu. Ki kapalo, duo, duo. Ibu, manggambar mah, gari mah buek nah, gari. Ngano? Pandai ngambar, ngambar nulih nak pandai. Mandia bisuak, semester bisuak baraja awak mah. Baraja, ado nak batanggang ajo. Ah, maleh, main maleh batanggang, maleh nulih nang. Padan marasai no, nilai untuak ah. Ah, kan? Ah, tu kasa sudah, no. Nilai buruak, tanggang lo. Bah, kawan. Paniang kawan nampak dua. Ah, surang lah. Kawan ingat tiwak. Nilai buruak kan? Rapor nan dapek tadi tu. Kalau iko, amak lah heboh-heboh di rumah. Orgen. Orgen kali? Iyo. Ah, yo lah heboh bana. Tahu ni macam apa? Rapor lah, alhamdulillah lah. Lah, ambiak tadi. Segeh nilai kan? Lah, alhamdulillah lah. Ini besok je kini do, besok lah suatu saat pasti kawan tahu. Baliak kini caliak. Caliak entah. Caliak entah. Rumah kini tu kan. Paniang. Santai. Bantah, dah rancak, eh. Kan. Awak kan. Caliak, caliak, caliak entah. Berkelana mau rapor tu. Nak tahu kan baru kan? Wajar. Yo, awak pokoknyo main-main sajo rapor. Boleh, Wak. Nilai ancak. Ancak, kawan, alhamdulillah. Kalau caliak tadi, kamak wak, alah lu tadi. Tu suah mak wak, boleh kaluar rapor tu, caliak tu apo kaluar. Bangga aja tu. Iyo, caliak aku urang di lua aja. Betul. Sombong tu nak? Ndak. Manyombong istilah. Sombong tu. Itulah ragu wak, bawa kaluar aja. Tapi nyo bangi cek awak tu. Capek lah kaluar. Tahu lah. Tadi kaluar, ya? Ha. Tu bawa kaluar lah. Biar lu aja. Juara kawan tu. Alhamdulillah, lai lah, alhamdulillah. Nilai rancak, juara yo dong. Aja main mabar main tu malam jo nah. Mabar tu malam, tanggang mah pagi dah. Yo bana juara. Awak lah, iyo rahsia tu bisa. Bisa juara. Macam awak. Bola rapor kalua, cak itu angek tiap mak aku nyium caliak angka urang, weh, nak rapor, weh. Baca. Tu, bola rapor kalua. Ujian, ujian wajib. Ujian sahari dapek no, labiah nak ado ujian no. Kecil no. Nak tahu, ro. Sahari. Sahari dapek ujian no. Kecil. Talambek yo, ro, SPP nak ado bayia, ro. Dapek nomor, eh? Alhamdulillah lah, rapor dapek jo. Nomor dapek, rapor dapek. Dapek, ha. Urang kan mintak ba-SPP lu. Kawan ado, ro. Ko rapor nak anu guru. Tak bae duk guru awak. Takuik dek rapor awak aneh lah. Ang bajampi-jampi ang. Iyo. Iyo, nak. Aden sakali mancaliak, beko caliak beko dia nak. Baca ro, nah, itulah. Ragu entah yo juara, entah indak. Oh, tu ragu je baru, lain pasti juara. Dasaran kau. Caliak kau. Dasaran. Ko rapor ko aden ko alhamdulillah nilai rancak kati den. Serius apo? Penasaran kau. Caliak kau. Nyo tahu kau? Yo. Nyo tahu lah kau kan? Yo. Dek ko sabana, sabana nu dek ko nah. Kau tadi ngicu ah. Awak tu tahu kawan bawa rapor kalua. Awak diusia dek amak awak rapor. Kan diusia dek amak awak. Diusia. Awak ko di kusuang rapor. Ba ko tu kawan kusuang ba. Ado ge kusuang. Nyo tahu kawan ba? Ba. Mude ko ah. Awak kan duduak dakek-dakek kawan rami nah. Awak tu ge ado ngumpul. Ujian sakali sahari yo tu nyo. Urang lah anam ari ujian. Isan ari lu ceh. Latihan. Wah. Mabuk. Awak kalau ndak buek yo, tugeh ndak ujian jo, nilai kosong jo. Cak bagarah, awak cakik dia, wah. Ah, iyo, buna, ah, bu. Cak bagarah, bu, iyo kan. Man, bu, je, ah. Ku tibo rapor, rapor aja. Angik nah, urang payah ambek rapor, awak pagi ah. Cak rapor, ah. Iyo, bana kosong. Caliak, alhamdulillah lah, kosong. Amak tu, ah, diusia nak sak 2 hari tu. Kuah, kau ancil lah, kau nah, kan kosong kan? Eh, dah, Bang. Gimana sih ini ya? Ha. Alah, kosong. Wah, kau rapor kecewa. Rapor kosong tu. Iyo, kecewa kosong bagarah guru. Panggang pun aku. Ah, tu lah. Ah, kosong bagat tiko ni. Awak kau sia. Ah. Pacaru no. Ah, kini lah model tu rancak tu nah. Ha. Cak mabar lah lah. Mabar? Yo. Mabar. Game. Iwak paniang mabar, iwak paniang. Paniang. Api di rumah awak dah pulang agak 2 hari lah. Awak. Masih tak, api nah 2 hari. Isa pulang lah. Api di rumah.